Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Помилуй нас, Боже, по великий милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного протоиерея Николая, елже простити ся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному. Яко да Господь Бог оживит душу его, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов его у Христа. и пресвятым, и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честный Человеколюбиме, сладкий Силе, склонения сироты, несчастнения Бога Слова рождшая сущая Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскресии из мертвых, живыми и мертвыми обладаяй, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол и душу от нас новопреставленнаго протоиерея Николая, вселения праведных ученик Дидриха Авраама упокоит, с праведными сопричтет, а нас помилует, яко благ и человеколюбец. О блаженном успении вечный покой подай, Господи, усопшему рабу Божию, новопреставленному протоиерею Николаю, и сотвори ему вечную память. Назад маленько, бо тут. Честні отці, гості, матушка просить всіх після погребення зайти на послідній пир до Ніколая. дорожку.